Tun pahtawina lam hi ding a, tena hausapa a mai-ang ding hi len khangnote. Beu le pahtawina tawh kisai tun hun hi ding ei le. Tua pen a sumin a man dot tuat lei tanbu bel thupi si ia. In kipahtawina in tami i pawi phit mana dia koiteng ei pau un pia. Koiteng lungdam ei pia, koiteng tha le ngal siluang pe hei ci teng pahtawina piana hun hi ding. I hun sau nawn sia i aw. Nuamtang tam lam hoi mahmah ni le la dawng ni pe om lai. Tua ca pei ding na tiau. Hai le, a masa in Sia Ai Mang a ding hi ding a, a laisim nang nei phato. A laisim ning mah ning pe o. A pe dingin ကျွန်တော်တို့ ဟို CRC ကိုတော့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ဆယ်မိနစ်ပဲတော့ တက်ပြီးပါ။ ဟာ နင်းနင်းစိတ်မှာ အင်းစမလဲ ဒီမှာ အင်းစမလဲ အင်းစမလဲ Pahtawina laipi Reverend Ai Lian Mang, Ai Lian Mang in Phaitu tate sung panin i khua i tui ading le Zo tate adingin i pianpih Zo ngaihna, Zo tangthu, Zo khangguite thupi sah le a kan ngiat khat na hi hi. Khangsawn piangsawnte etteh tah mahmah khat ahi zia in Phaitu khua kipawlna Malaysia in tam pahtawina lai kang pia uh hi. Pa Kap Sia Lian lai at, hausa Pa Mang Go Lian. Hai le. Khut beng na tawh dot vai le, siapa. Siapa, siapa. Khut beng vai le. Khut beng vai le. Ai le le. Lungdam e le. Le so i san pie, siapa i ta yong, le so. Ei pie pie, sia Paul, a thu pen ci te si ba jong pio ja lu ba de. Tua le, a nihna, letsong sang dingin Reverend Kham Lian Vang hi ding a, letsong ei piapia dingin i Zo pana i mun mahmah hi MZC Pu U Suan Han Vai ei. A lai sim o. Pahtawina laipi Reverend Kham Lian Mang. Reverend Kham Lian Mang in Malaysia KL khuapi sunga om i khua i tuite ading le i mite adingin Pasian lenggah huana deihsakna le citakna tawh mapang na hi zia in Phaitu khua kipawlna Malaysia in tam pahtawina lai kang pia uh hi. Khut beng vai ei, khut beng vai le, khuapite. Tua le a thumna ah. Sia Pastor Khai No ding ahi ta zia in, pahtawina i piapia dingin duh kua thapau tuang pe yo. Pahtawina laipi Pastor Lian Sian Khai in Malaysia KL khuapi sunga om i khua i tuite ading le i mite adingin Pasian lenggah huana deihsakna le citakna tawh mapang na hi zia in Phaitu khua kipawlna Malaysia in tam pahtawina lai kang pia uh hi. Khut beng vai ei, mipi tang khut beng vai le. Man zai vo. 2025 pana 2007 dong hausa tami Malaysia a hausa in a seppia masa pen hi Pa Cin Lam Mung in tua banah neisa phalna tawh dangka 500 ang pia hi manin tua mi ei pia pia dingin hausa lui Pa Hang Muan. A thu kibang lo le ciang sim dah ta vai ni a van van in nang han vau le. A cheng po hi ciang a sin ma phat lo no. A san pia dingin Tuang Sang. Tua pen Pa Cin Lam Mung in 2005 panin 7 ciang ei seppia banah tami Phaitu pawipi a phimmiau thei ding dangka 500 hi mana pahtawina lai hi a sang ding a sang a pa Tuang. Khut beng na tawh pai le. Tu le tami a cia la a khun a ကျွန်တော်တို့ တီစုထားတဲ့ ဟိုဟာ သီချင်း Phaitu နှစ် 20 ပြည့် သီချင်းကို တီဖွင့်ပြီးတဲ့ ဟိုဟာ ပေါက်စု သ Kawlgam ah kan gen hi a, pau sut dingin. Le zaw ei pianpih advisor Pu Pu En. Pahtawina laipi, Pa Pau Sian Sut, Zo Von Tawi Pau Sut. Ti hi sia bo. I khua a tapna la Emmanuel Pasian le eima i pianpih i Zokam tawh Pasian phatna Zola, gamngaina le Zolap sawng tuamtuamte, tuhun ading le mailam piangsawn khangsawnte adingin na hih theihna bang tawh la tampi hingphuah na hih zia in Phaitu kipawlna Malaysia in tam pahtawina laipi kang pia uh hi. Mipi in khut beng lai le, khut beng lai di, khut beng lai di. A banban nang han vau ngei. Tu le. Sim, sim. Pa Hang Muan, tanang ka kholo la ia. Ei piapia dingin hausapu hi ding hi. Lungdam kohna laipi, Malaysia khuapi sunga om Pa Hang Muante innkuan in Phaitu khua kipawlna Malaysia kum 20 cin pawi adingin RM 500 nang kipiakkhiat zia un kilungdam mahmah hi. Tua ahi zia in Phaitu khua kipawlna Malaysia in tam lungdam kohna laipi kang pia uh hi. Tu le Pa Pau Lam Tung ei piapia ding Tungsen, EC Tungsen bei uh. Lungdam kohna laipi, Malaysia khuapi sunga om Pa Pau Lam Tungte innkuan in Phaitu khua kipawlna Malaysia kum 20 cin pawi adingin RM 400 nang kipiakkhiat zia un kilungdam mahmah hi. Tua ahi zia in Phaitu khua kipawlna Malaysia in tam lungdam kohna laipi kang pia uh hi. Hai le, lungdam e le. A banah. Pa Hang Siante innkuan ding hi, ei piapia dingin EC Pa Sun Lian Pau tanang pei o. Pa Sun Lian Pau. Lungdam kohna laipi, Malaysia khuapi sunga om Pa Hang Sian Paute innkuan in Phaitu kipawlna Malaysia kum 20 cin pawi adingin RM 500 nang kipiakkhiat zia un kilungdam mahmah hi. Tua ahi zia in Phaitu khua kipawlna Malaysia in tam lungdam kohna laipi kang pia uh hi. Khut beng lai vai ei. Ha? Lungdam e le. Tu le Pa Pipilte hi ding a, ei piapia dingin Pa Tung Piang, EC Tung Piang, pei o Tung Piang, nop na pan. Lungdam kohna laipi, Malaysia khuapi sunga om Pa Thang Sian Pilte innkuan in Phaitu khua kipawlna Malaysia kum 20 cin pawi adingin RM 300 nang kipiakkhiat zia un kilungdam mahmah hi. Tua ahi zia in Phaitu khua kipawlna Malaysia in tam lungdam kohna laipi kang pia uh hi. Khut beng vai le. Tu le Kim Pau pe dingin, a duai i mu pa, a thil pei so vai e tang Kim Pau pe dingin. Lungdam kohna laipi, Malaysia khuapi sunga om Tang Thang Kim Pau in Phaitu khua kipawlna Malaysia kum 20 cin pawi adingin RM 250 nang kipiakkhiat zia in kilungdam mahmah hi. Tua ahi zia in Phaitu khua kipawlna Malaysia in tam lungdamna laipi kang pia uh hi. Kim Pau, tangval single lai hi. Tua zawh ciangin Sian Bawi ei piapia dingin a dun i muk mamat, a han pai suah vai. Lungdam kohna laipi, Malaysia khuapi sunga om Tang Thang Hau Sian in Phaitu khua kipawlna Malaysia kum 20 cin pawi adingin RM 200 nang kipiakkhiat zia in kilungdam mahmah hi. Tua ahi zia in Phaitu khua kipawlna Malaysia in tam lungdam kohna laipi kang pia uh hi. Tangval lai e, single nawn lo. ပေးနိုင်ရှိဝေးရ Hai le, lungdam huai ei. Tam banga pahtawina lai pia cihte pen a thupi mahmah hi ni aw. In, i mi a dia i panna, i gam a dia i panna, i sa a dia panna hi a. Tam banga pahtawina pen a thu beh thupi ha, a man zong man nei si. I aw, ahi ta yen mai kum cia pen nuam ten, a hun ciang kipia nang hat bo vun, ci khan gen nuam ing ei. Tua le hun i ban ai pei ding ua lungdam kohna hin gen ta si dan le. Kikim, nu nga nu teng ka to hehpihna tawh ba khat keima tawh dance khat bawl maw vai. Nga nu teng kikim tu bawl be. Nga nu teng. Kikim, nu. Kikim, nu Mang Huai. Nu Mang Huai. Om zunzun teng ka bawl le. Lai, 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 ci di, lai, sel kam, lai, lai, khoi tel la, a nin ta cha. Hai le. A masa in, ရေးတော့ မကြီးပါဘူးနော်၊ မပြောပြလောက်ပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ မေတ္တာလက်ဆောင်နဲ့ ပေးထားခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဦးစွာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ CRC ဥက္ကဋ္ဌ ဆရာပေါကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ Tuan ma mi nga pe pa do vai e. Nga pe do vai huna nu bang koi to ka te mui lo pe pa vai. Na bang koi to nu mei nu. Khut beng muan le khut beng na ta don vai e. ကျွန်တော်တို့ရဲ့ CRC ဥက္ကဋ္ဌ ဖြစ်ပါတဲ့ ရုပ်ကတော့ ချောတယ်၊ ဒါပေမဲ့ လူပျိုမဟုတ်တော့ဘူးနော်။ သွားမည်ဟေ့။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒီကအမွေအနှစ်ဖြစ်ပါတယ်လို့ ကျေးဇူးတင်တယ်။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ သွားကြည့်ရင် ဆရာထန်း အတွင်းရေးမှူး၊ CRC အတွင်းရေးမှူး၊ အဲ့ဒါ ထားထားလိုက်မှ သွားမယ်။ ခုပြပါလေ။ ဒါကျင်ရ Lungdam mahmah. Lungdam le. သွားရောက်ကြည့်ရင် ဆရာကျော် OC တာဝန်ခံ အမယုံ လူပျိုတော့ မဟုတ်တော့ဘူး၊ ရုပ်တော့ ချောတုန်းပဲ ရှိသေးတယ်နော်။ စိတ်နဲ့တော့ ပစ်မမှားပါနဲ့နော်။ ပတ်တခါထားလေ။ ကျေးဇူးပါ။ Hello, hello. သွားကြည့်ရင် ဆရာမနီမဲ Mipi ten khut na beng ziahziah vo, khut na beng ziahziah vo. Mansai vo. Lungdam e, ci ba. Tua zawh ciangin i Zo ah, vai su vai to ah, na Zo se ei ma panpih ahi, U Suan, ci vai MZC pu, U Suan, khut beng na tawh don vai le. Khut beng na tawh don vai. Khut beng na tawh don vai. Kana. Lungdam e. ဟို အဲ့ဒါ ကျွန်တော်တို့ စီစဉ်တင်ဆက်သူတွေ အမှားပါနော်။ ပြီးတဲ့ မိန်းကလေးက ရစီပြီးတော့ ဆုရတယ်လို့ ရဖို့တော့ နည်းနည်းတော့၊ ဒါပေမဲ့ အခုချိန်က နည်းနည်း ပြောင်းပြန်ဖြစ်တဲ့အချိန်မို့လို့နော်။ သည်းခံကြပါနော်။ ကဲ အဒီနာ ရှေးပြင်း MZC ရှေးပြင်း Khut na beng vo, khut na beng vo. ရှေးပြင်း Ama pen ta nga bang nen hoih a sa, hoih a sa lai lai om thei maw va. Siam cin zo sia siam hi maw ei, a lamdang mahmah hi ei. Mipi khut beng vai, mipi. Khut beng vai, khut beng vai. Tawm lua. Khut beng tawm lua. Lungdam ei le, tua le, Tangval Hang Lian. Tangval lai, tangval lai. A Facebook na thei zo le. A nu kung a na na dong vo. Tua le, Tangval Khaipu, MZC panin Tangval Khaipu, han pai vai e. Lungdam e le. Tana Nangkate hausa pa. Lawmkhuk, Nangkate hausa, Tuikhal hausa cihte om ei. No hausa teng dia zong, a sung a kilei hi ven maw. Tana Lawngphum tangkate hausapa ye, khut beng na ta pan pa ye. Lungdam e le. Tua ciangin na khat bai e. Pahtawina ngah nan le a lamdangin Zangkong pan ang pei i VIP Pu Vung Khan Kiau ai khat vei. Tuana i khua a dinga a vuaivuai a, a sam kangkang a sum ei kep pia hi ka u Nuam Cing. Hing ding o. Pe yo yang te. Sia pa hu de, sorry, sorry. Pe siu yo. A min bo ya. Mipite na om na ua a patceh, patceh, a patceh, patceh na patceh. Hello. Khut beng na tawh kipahtawi vai, khut beng na tawh, khut beng na tawh. Tua zawh ciangin advisor pu pa, Pu Puet. Advisor pu. Khut na beng vo, khut na beng vo, mipite. Tua zawh ciangin Sia Mang Bawi. Khut na beng vo. Lungdam e le. Tua zawh ciangin Sia Khai No. Tua zawh ciangin tana phaitu ah koi hausa, koi hausa sem leh ei hat ka pia deuhdeuh hi. Sumdon ei hat pia mahmah hi, Pa Tung Sen. Tua zawh ciangin sumdonna na zosia ei hat ka pia mahmah hi, Pa Tung Piang. Lungdam e le, tabia ci vai e. In a van in thupi sinan le i aw, a mat ta yan ei kep pia ding uh ci phaitu hausa min tawh thumna nei nuam ngei bang ding e ci le. Hello. A van bel bangmah a man si, hinan le 2025 kum a phaitu ten kum 20 pawi a bawl a ei kipi a sim a. Ia, ci a mat ta yan ei kep pia ding uh ci han gen nuam ngei le lungdam e le. Hong lote, hong lote, i hun te a ban a bei tawh kia mai.